Ullumi decembarip ulluisa qulingat Nuup illoqarfiata qeqqaffaarianiippugut, ullumikkullu ilisarititassarput Nuuk Centerimiippoq, tassaavorlu Chez Juice. 2019-imi Chez Juice ammarpoq. Taava atisat Skuullu maani tuniniartarlugit. Taava 2023-mi Chez ammarpoq atisaarniarfittut. Taava maani kisimi skuuginnaallutik. Ja. Taskillu. Taskillu. Ja. Accessories. Sko, ja. Ja. Aap. Ja. Juulilernera qanoq malugivisiuk? Qanormaa. Pisiniartoqaqaaq, støvlikujuit, taskit, soorlu poortukkat assigiinngitsut pisiarineqallattaarujoorput. Aamma massakkut aatsaat aput takkuteriarmat støvlinik tuniniaaqqaagut. Ja. Ja. Suut tuninerpaavisigit? Massakkut immaqa moon boots, ja. Ja. Kisianni støvlit, oqorsaatitallit assigiinngitsut, ja. Aamma qanoq. Støvlitigut aamma. Ja. Ja. Saniatigut immaqa aamma taskiutigut, pinnersaatit, ja. Smykkerne, eller? Ja. Præcis. Meeqqat Nuummi aamma tunisaqarpisi? Tassami meeqqanut peqarpisi? Ja, aamma meeqqanut støvlit, hjemmesko. Ja. Crocsikujuit pigisagut. Moon bootsiunerusut unicorniuteqaqqammerpugut, ingerlaannaq taakku nungupput. Ja. Taava leopard printit aamma. Tikeqqittussaapput. Decembari qaammatinit allanit qanoq allaaneriva? Malunnarpoq maanga aggianerusut ima qinersilaarniarlutik soqarnersut immaqa poortukkanik pisiniarlutik. Taavalu soorunami ukiuleriarmat ukiorsiutit oqorsaatikujuit assigiinngitsut. Ja. Ilissimi suleqatigiillusi. Qanoq juulilernera malugivisiuk? Uagut nuannisaqaagut. Ila. Julemusik assigiinngitsut. Pinnersaagatta aamma nuann'. Taava soorlu jule qanoq soqarpugut. Snacks. Qanormaa kaageeqqat tamakkukujuit. Nererujoorpagut. Ja. Nuup avataaniikkima pisorusullungalu qanoq ilersinnaavunga? Facebookikkut allassinnaavusi, tassunga ikiorsinnaavatsigit, ila massi. Ja. Ja. Qanorsuarluunniit apeqqutissaqaraangassi Facebookikkut immaqaluunniit Instagramikkut allassinnaasarpusi. Taava assinni nassiussisinnaavugut immaqaluunniit nammineq nalunngereerussi suserusunnersusi aperineqarsinnaasut taava sorliit piginerugut. Yes. Taavalu, ja. Ingerlaannaq nassiusarpagut. Ja. Nuup avataaniikkima pisorusullungalu, juullip tungaanut arlaannik periarfissaqarpunga tuniniakkasi takunissaanut. Pingasunngornikkulluunniit sisamanngornikkut livertitsisarpugut Facebookikkut. Ima Chez Juice-iluunniit apeqqutaalluni sorleq livertitsinersoq. Taava atisat skuut sukujuit tuniniartarpagut en time. Taava kommentererlutik pisiniarujoortarpoq sofaminngaanniit. Ja. Chez Juice-imi juullimi pilluaritsi.